26-kishi rayon, 7-domdamız, pedkollejdiń qarama-qarsı tárepi, eki xanalı úy, ázizler. Kóresiz, baha beresiz, kimge maqul keletin bolsa, satıp alıw jolların qılsańız boladı. 245 million kelisimli degen másele ketip atırıptı, qaytamız, kelsin, sóyleseyik dep atırıptı. Úydiń aldınǵı tárepleri mine usınday. Qaysıdur mánide jaqsı variant, qaytıp keliskenin esapqa alǵanda, hesh kim sizlerge 245 million alıp keliń dep atırǵan joq. Qaytamız, kelisemiz, baslanǵısh bahası 245 million dep atırıptı. Hájetxanası bólek, vannası bólek boladı. Bul miymanxanası mine usınday. Kvartiraǵa berip qoyatın bolsańızlar, dárhal bul jerde kvartirantlar tawıla qoyadı. Pedinstitut, agrarǵa jaqın jerler, vanna, remontlaw jumısların talap etpekte. Usı jerde jáne bir márte aytaman, bizlerde qurılıs materialların satıp alıwǵa shegirmeli vaucherlar bar. Kushmak kompaniyasınan, Kvadrat natyujnoy potoloktan, Redpen Glass Nukustan hám de basqa da tarawlarda shegirmeli vaucherlardı alıp, remont jumıslarına ketetuǵın qárejetlerdi birtalay azaytsa boladı. 90 kodı menen 593 06 18 nomerine baylanısıw arqalı usı jerdi satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.